üldiselt, kui me räägime loodushoiust, siis ja loodusturismist või looduses liikumisest või looduses teenuse pakkumisest, siis on seda võimalik nii-öelda reguleerida või seda loodushoidu siis kuidagi endale eesmärgiks võtta kahte viisi. Ühte viisi jagavad või ütlevad seda meile seadused ja regulatsioonid ja teist viisi võivad olla siis meil näiteks ka erinevad head tavad või käitumistavad või eetikanormid või mis iganes. Ja kui me siin juba oleme Nelijärvel, siis võtsin välja ja vaatasin, et seda ruumi siin reguleerib maastikukaitseala kaitse-eeskiri ja igaüks teist tegutseb mingisuguses piirkonnas ja enamasti see loodusturism väga suures osas leiab aset ikkagi mingit tüüpi kaitsealal, olgu see maastikukaitseala, looduskaitseala, rahvuspark või veel midagi muud. Ja siis on seal ikkagi võimalik vaadata ja enamasti ikkagi on need kaitsealad loodud selleks, et seda maastikku ja elustikku ja loodust siis kaitsta. Ja selle lisandväärtus siis kõigi meie huvides on see, et enamasti lubatakse seal siis ka igasuguseid tegevusi teha. Teine võimalus on siis need head tavad, mis on enamasti sellised väärtuspõhised kokkulepped kogukonnas ja näiteks on siin üks kirja pandud rätsaturismi head tavad. Ja kui nüüd siis see väikses kirjas, põhimõtteliselt võite igaüks guugeldada, aga mis ma siit lihtsalt välja toon see, et enamasti et kui üldse midagi teha, siis on väga mõistlik ikkagi vaadata, et see kaitseala, kuhu ma lähen, et mida siis see riik on seal sätestanud või need inimesed, kes selle looduse hea käekäigu eest seisma peavad. Ja näiteks siin samas kaitsealal siin siis kohe sellest keskusest väljapool lubatakse siis kogu kaitseala seeni marju korjata, igasuguseid võid siin toimetada ja lisaks sellele on siin ka veel see, et erateed ja rajad päiksetõusust päikseloojanguni on ka siis täitsa meile kõigile kasutamiseks. Võib-olla mõnes teises väljaspool kaitseala see päris nii hästi meil ei lähe. Ja siin on siis räägitud ka sellest, et kus võiks telkimist ja lõket siis teha, ettevalmistatud kohad tähistatud, ehk siis tegelikult igal pool ikkagi ei või seda telki maha või puu otsa panna ja lõket teha. Ja õnneks on siin turismiüritustega hästi, sest tegelikult on kaitsealal ainult rohkem kui 50 osalejaga rahvaürituste korraldamine lubatud ettevalmistatud kohtades ja neid ettevalmistatud kohti on siin kõvasti, enamasti meil ei ole need grupid nii suured ja ülejäänud osas tuleks siis nõu küsida ja eelkõige või luba selleks, et siis on siin piirkonnas ka väga armastatud kohti ja olles Keskkonnaametiga teinekord mõtteid vahetanud, siis võib juhtuda, et suvel näiteks ühele samale nädalavahetusele esitab 6 või rohkem institutsiooni taotluse, et ta soovib seal oma päris suurt rahvaüritust korraldada. Ma arvan, et me keegi ei soovi leida ennast hommikul askeldamas koos veel 5 sarnase korraldajaga, mis siis ühesõnaga peaks jätma meile selle võimaluse. Ja siis on siin veel igasuguseid muid jutusid ja on siis seal all punane veel, et kaitsealal on keelatud jalgrattaga sõitmine väljaspool teid ja radu ja siis mootorsõidukite asjad ka. Ehk et tegelikult oleks siis viisakas oma teenuseid planeerides mõelda selle peale, et mida meile see eeskiri ette näeb ja see on küllalt leebe. Teine võimalus on siis see, et me tegutseme näiteks linnuvaatlusvaldkonnas. Ma ei tea, kas linnuvaatlejatel on selline eetikakoodeks kirja pandud linnuvaatluse hea tava? Oskab keegi mulle hõigata siin, et linnuvaatluse hea tava. 10 käsku linnuvaatlejale. Millal tohib peibutada, millal ei tohi peibutada. Kui lähedale tohib minna, kui lähedale ei tohi minna. Uus tava ütleb, et ei tohi üldse. No just. Aga kas need, kes näiteks alustavad sellega, kas nad seda kõike teavad ja kuidas sellega on? Ja sageli need head käitumistavad pigem keskenduvad siis väärtustele ja püüavad siis neid väärtusi siis silmas pidada, et neid ei saa teha seaduse normideks ja näiteks siin samas see rätsaturismi hea tava, mis on siis kokku pandud nii sektori, Keskkonnaameti, RMK, EAS-i
kui ka siis meie Maaülikooli inimeste poolt, et seda siis ikkagi veeretati aasta otsa ja ega kõik ettevõtjad ka väga õnnelikud ei ole siin, kellele ei meeldi see küünisteta räätsade punkt ja kellele ei sobi hästi see räätsarahu teema ja on siis ka siin ju see, et näiteks, et liigun külastustaristult soosse hajutatult, et taristu ümbruses ei oleks neid kahjustusi või et inimesed, kellele on just laudrajal selgitatud, kui kehva lugu on siis, kui sa kõnnid seal jalgsi ja tallad ja siis tuleb terve seltskond rõõmsalt seal raja kõrval räätsadel ja nii edasi. Et ühesõnaga sellised väärtuspõhised asjad, mis võiks kokku leppida ja igas sektoris on igas valdkonnas, et ma ei ütle, et nii veab, ja väga hästi, ma usun, et kõik on selle asjaga tuttavad, kes lähevad RMK kodulehele loodusega koos, seal on väga põhjalikult see, kuidas metsas või looduses istuda ja astuda ja samamoodi, et vaatan üle, mis seal metsas toimub, lemmikloom on minu vastutusel, hoian looduses koera rihma otsas või see, et öösel ei lärma või see, et kus ja kuidas teeksida ja lõket teha või et jalgrajad on ikkagi jalgsi käimiseks ja nii edasi, et te saate seda kõike ise vaadata, ma lihtsalt toon selle välja, et neid asju sa leiad võib-olla kaitse-eeskirjast, aga võib-olla ei leia. Ja viimasel ajal või siis viimasetel aastatel on ka siis RMK kodulehel see, et kui sa kasutad RMK taristut ja sul on üle 50 inimesega üritus, oleks väga viisakalt neist sellest teavitada. Mitte selleks, et keegi teid kontrollida tahaks, vaid ikka see, et taristu oleks korras, et oleks puid ja WC oleks korras ja paberiga ja kõik muud asjad enam-vähem. Mina seda nüüd ise teen, kui ma mingisuguse seltskonnaga välja lähen. Ja see, et kuidas siis seda oma teenust siis seal looduses pakkuda, nii et endal oleks süda rahul, et keegi näpuga ei näitaks ja et külalised ka usuksid, et see kõik ja veenduksid, et see kõik on just täpselt loodusega kooskõlas, seda inimesed ootavad täna. Ma olen kuulanud siin igasuguseid ja lugenud igasuguseid turunduse kohta ja väärtuste ja tuleviku põlvkondade kohta materjale ja ettekandeid ja ikka on see, et noori inimene ja üldse teadlik külastaja ostab seda väärtust ja väärtuspakkumist. Et mis on sinu väärtused, kui sinu väärtused on kestlik turism või loodushoid, siis see sobib selles segmendis hästi. Ja neid häid tavasid või selliseid norme, mis meil nagu käitumises on, kui kedagi huvitab, võib siis otsida erinevaid dokumente, artikleid, aga tegelikult siis ikkagi võiks need väärtused meil paigas olla just selleks, et seda sama loodust oma ressurssi hoida, kaitsta, see on täiesti loogiline, mitte häirida kohalikke, sest kui ikkagi nendel inimestel üle viskab, kelle majast te kogu aeg mööda sõidate või kelle aia taha te pargite või mis iganes ja nad otsustavad, et jääb ära või et seda matkarada me enam ei talu siin oma krundi taga, siis võib meil kõigil kehvasti olla, et selles mõttes see, et head tavad on kindlasti olulised ka kogukonnaga suhtlemiseks, aga ka võib-olla külastajate ohutuse tagamiseks. Ja siis võin tuuagi siin näiteid sellest ka, et meil maailm globaliseerub, inimesed kolivad elama maale, teistesse piirkondadesse, meil on palju inimesi, kes ei ole meie kultuuriruumist, ka meie klientide hulgas ja see, mida mina 50+ pean nagu normiks looduses liikumisel, siis võib-olla inimesed, kes on 20+ või 15+, ei arva niimoodi ja inimesed, kes on 60-70+, nendel on hoopis teistsugused arusaamised sellest, mida ja kuidas on sünnis looduses toimetada. Ja tõepoolest, kui neid igasuguseid norme või selliseid häid tavasid kirjas ei ole, siis need ei ole lihtsalt olemas. Ja siis juhtubki nii, nagu Õiesaar rääkis mulle niimoodi mahlakas kõnepruugis seal Setomaal, et mis turistid, et meil on siin seene mets, siin oli naabritükk, see, minu oma oli seal 5, läksin kõikidest nendest läbi ja siis korjasin oma metsast seeni. Nüüd peab autotee ääres kinni, korjab kus tahab ja üleüldse, eks ole, et ja käibki rusikas taskus, igasugune turismus on täiesti nagu, ja seal kohapeal on head tavad ja me ei tea sellest mitte midagi. Et selles mõttes,
parem, et ei juhtuks seda, nagu Tammsaare siit kandist mees kirja pani, et Teit mäletas, aga Ilt suri ära, et pigem oleks tore, kui oleks nii. Ja on siis veel igasuguseid laiast maailmast selliseid häid näiteid. See küll ei ole nüüd loodusturismi ehk siis linnuvaatluse või sellise tõelise looduselamuse pakkujatele, aga näiteks Europark, mis on üle-euroopaline kaitsealade võrgustik, rahvusparkide pigem siis, on ka pannud siia päris head asjad kirja, et ja vaadake seda kõnepruuki, kuidas teie poole pöördutakse. Sa oled privilegeeritud külaline, püsi radadel, hoiad loodust, rajad ei ole nõrkadele. Planeeri, uuri, vaata, 3. punkt, koer olgu paela otsas. Siis on see, et hooli ja hoolitse teiste eest. Siis on seal 7. punkt, öösel, las loomad ka olla, las nad natuke puhkavad, ei pea ööpäev läbi lärmi tegema. Või see, et ei pea igale toredale kohale seda geotagi järgi panema, et kõik järgmised tormavad sinna. Et need on sellised head tavad, mille rääkimine siin võib-olla läheb mõnel kuklakarvad turri, aga võib-olla tasub mõelda, et meie külalised tulevad nendest teistsugustest ruumidest. Ja kellele veel see teema huvi pakub, siis Inglismaa ka ju soovib, et inimesed tuleksid, jalutaksid, kõnniksid mööda neid radu, avastaksid seda imelist maastikku, aga nad saavad aru, et inimesed tulevad üle terve ilma ja ka need, kes on sinna kohale tulnud ja elavad seal, ei tea tegelikult, kuidas need kohalikud asjad on ja eluolu ja kuidas käituda. Ja siin on palun väga, naudi väliskeskkonda, jalutamine, jalgratas, igasugune jooksmine, seiklused, igale sihtgrupile on vastavalt tema spetsiifikale ka kirjas, et kuidas oleks mõistlik meie brittide kodus olla, et sa ei läheks tülli loodusega, naabrite teiste külastajatega. Ja miks mitte siis ka oma ettevõttes mõelda selle peale, et mis on minu norm ja eetikakoodeks või selles valdkonnas, milles ma tegutsen ja panna see ka nähtavale oma külalistele. Sest Eesti looduses liigub tohutult palju rahvast, inimesed teevad sinna korduskülastusi, nagu siin, ma ei tea, kas Marge Rammo ütles, palju nüüd see külastaja number on, eelmine aasta oli 2,900,000 külastust RMK taristule, et võib-olla nüüd on juba üle 3 miljoni, ma ei tea. Sellest 2,9 miljonit, et põhimõtteliselt ei pruugi need inimesed olla sugugi need, kes mäletavad. Ja kui oli COVID ja RMK väitis, et ligi 17% loodusesse tormanutest olid seal enam-vähem esimest korda, siis ilmselgelt nad ei saanud nendele reeglitele pihta ja sellest tekkis palju arusaamatusi. Ja sellepärast, näiteks brittidel siin Countryside Code, jällegi, kuidas on teie poole pöördutud, kõik on just ära põhjendatud, selgitatud. Ka Rootsis näiteks orienteerumine, selline ala, mis kasvatab maastikku, palju eraomandit ja ilmselgelt on siin kirjas igale ühele, kes tuleb linnast või kust iganes välismaalt teisest kultuurist, kui sa oled maastikul, ära sega kariloomi, pane väravad kinni või mis teha siis, kui tuleb aed ette ja kuidas käituda ja nii edasi. Et see võib olla kasulik mõelda läbi need asjad. Ja siis võtangi siit nüüd niisugused asjad, et kui me midagi seal looduses teeme ja toimetame ja meil on äge, siis enamasti päädib see fotodega sotsiaalmeedias, turundusmaterjalides. Ja siis ma mõtlesingi, et ma vaatan siis, et kuidas siis see piirkond siin ette paistab, kui ma visitisse lähen või üldse see Eesti loodus. Ja siis võtangi siit kohe Aegviidu siis siin keskus ja ma just ennem näitasin, mis seal kaitse-eeskirjas kirjas oli ja siis ongi nagu see, et kui ma nagu tahan päriselt olla keskkonnahoidlik ja neid väärtusi jagada, siis kas ma pean oma kodulehele ja kas ma pean visitisse selle pildi panema. Ja küll eestlane võib-olla natuke tuhm ja ei jaga ära ja mõtleb ikka, et aga kui teil on see välismaalane, see tõeliselt sellise rohelise mõttevisiga külaline, siis ta võib võtta lihtsalt järgmise lehe või teise riigi. Ja siis on siin üks pilt, mis on 4 aastat vana
imelist asja, mida Eestis proovida, kui sa siia tuled. 2 neist on seotud loodusega, 1 on 5. aastaaeg ja teine siis on see, et kuidas sa pead siis minema siis rabasse. Noh, aastaaega ma ei oska öelda, aga see lahtine koer seal videos on küll nagu selline, et kas see siis nüüd läheb kõikide nende tavade ja asjadega kokku ja kas need on need sõnumid, mida me peame kuvama meedias üleüldiselt, kui meil on mingid teised mõtted ja näiteks väliskülalised väga jälgivad, kas koerad on siis paela otsas või ei ole. Et meie oma sisemine debatt tuleb nagu ära pidada. Siis on siin järgmine kakerdajaraba turunduspilt. On siis selline visitis. Ja vajab naerma küll, aga ma arvan, et nii mõnigi on seda teinud ja ei ole kunagi mõelnud selle peale. Ja ega RMK oma headest tavadest ka ei ütle väga selgelt, et jalgratastega sellisel taristul ikka sõitmine ei ole päris normaalne tegevus. Ja see silt on ka võetud Viruraba algusest, aga ma mäletan kunagi ma Kakerdas käisin, et seal oli ikkagi ka see teema, et taristu peal päris ei sõideta jalgrattaga. Ja see on nüüd see Viruraba pilt, mille ma siis tegin niimoodi 1. oktoobri hommikul. Et lihtsalt see, et mis on meie need normid ja väärtused ja vahel võib ka teha sellist kunsti, mille peale võib küsida, et kuidas see tehtud on, kes teab, kuidas selliseid pilte tehakse. Aga see vints oli ikkagi kaenlast sohu tassitud, ei olnud ATV järgi, aga põhimõtteliselt inimesed saavad igasugust huvitavat inspiratsiooni ka sellistest asjadest. Ja siis jällegi tekib küsimus ühel hetkel minusugustel narridel, kes nagu näevad selliseid asju ja kes on võib-olla keskmiselt nagu loodusteadlikum ja võib-olla te ootate ka sellise nii-öelda looduse huvi, armastuse ja teadlikkusega külalisi, vast ei tohi selliseid vigu teha ja veel hullem neid üles pildistada. Ja siis, kes tahab vaadata, oli väga tore konverents Meri ja Soo, kus siis Puhka-Eestis või siis EAS-i Visit Estonia turundus spetsialist rääkis siis soodest ja turismist viimase ettekandena ja siis ma sain päris pahaseks selle peale, et esimene asi on see, et ta küll väitis, et seda turundusmaterjali kasutati, et ta ise tegi selle pildi. Aga sellegi poolest, kui me rääkisime siin telkimisest ja lõkke tegemiseks sellest ettevalmistatud kohas, see on muideks telkimine seal. Et siis on küsimus, et tavaliselt inimesed, sellised kohad, kuhu sa ligi pääsed ja teed neid pilte, need on ikkagi seotud laudteedega ja enamasti on meil taristu ikkagi kaitsealadel. Et jällegi need on need asjad, mida me kutsume inimesi tegema, sest nad on ägedad, võib-olla mõtlemata selle peale, et kas need ka veel õiged on. Ja siis me räägime siis nagu, see oli võib-olla niisugune seadusega vastuolust pilt. Ja siin on siis veel sellest samast esitlusest see alumine nurgas siin, telegraafi ajakirjanik, väga kuulus ja tähtis, ja siis ongi räätsedega seal ja taristu paistab seal servas ja jällegi siis nagu reklaam on selline, et igal pool võib siis nendega seal trallata, et kui me teeme nagu riigi turunduskampaaniat, et siis me võiks ju mõelda natuke ja üldse oma visuaalis. Et kui me juba pilti teeme, siis me järelikult oleme juba neid tegevusi teinud ja me peame seda nagu heaks ja õigeks, et ega ma rohkem siin väga ei tahagi kellelegi puid alla panna rohkem. Ja nendel teemadel võin ma arutada lõputult, et see minu sõnum ongi siis see, et tegelikult me ise kujundame kõik need loodushoidlikud tavad ja normid looduses liikumise jaoks ja sellest 3 miljonist külastusest ettevõtjad võib-olla teevad väikese osa, aga meie võimuses on neid hoiakuid ja suhtumisi kujundada ja teaduskirjandus ütleb ka seda, et kui ühest kogukonnast on saadud, näiteks harrastajate puhul, suusataja kogukonnad on siuksed väga keskkonnateadlikud, siis need suusatajad võtavad need hoiakud ja normid kaasa sinna oma jalgratta või purjelauasõidu nii-öelda kogukonda, ehk siis tahan seda öelda, et tehke väike inventuur, mõelge need asjad hästi läbi, kuidas te nagu paistate minusugusele näiteks ja siis
pange see kõik kirja, kui hästi teil on ja kuidas teil selle loodushoiu ja nende põhimõtetega on ning asuge seda ka oma külalistele siis tutvustama. Ehk et ei oleks see, et Teit mäletas ja Eit suri ära ja siis on trallalla. Nii, tänan tähelepanu eest.